Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berikanlah kepada kami kefahaman yang sempurna. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara jiran tetangga kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada hari ini kita akan sambung kajian kita di dalam kitab Matnul Ghayat wa Taqrib, atau yang sering kita kenal sebagai Matan Abi Syuja', satu ringkasan fikih dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah. Dan apa yang akan kita bahas insyaallah muka surat yang ke-8 dan ke-9. 3 tajuk insyaallah kita akan coba untuk rincikan dalam pertemuan kita di petang hari ini. Tajuk yang pertama adalah perkara-perkara yang mewajibkan mandi, perkara-perkara yang mewajibkan ghusl. Perkara yang kedua insyaallah juga kita akan rincikan adalah fardu mandi ataupun rukun mandi hadas besar. Dan perkara yang ketiga adalah sunanul ghusli atau sunnah-sunnah mandi hadas besar. Dari apa yang nanti kita akan kritikan, di antara perkara yang akan kita pahami adalah kita akan paham bahwa mazhab Imam Syafi'i adalah satu mazhab yang sangat luas, satu mazhab yang sangat besar, di mana di dalamnya terdapat banyak tokoh-tokoh ulama yang terkemuka. Dan jika kita mempelajari, kita akan jumpai ada banyak perbezaan pandangan di antara para ulama di dalam mazhab Syafi'i itu sendiri. Sebelum kita berbincang tentang perbezaan antara mazhab Syafi'i dengan ulama-ulama yang lain, dalam mazhab Syafi'i sendiri ada perbezaan pandangan, sehingga jika kita membaca dua buku dalam mazhab Syafi'i, dua buku berbeza yang ditulis oleh dua ulama yang berbeza, kita akan jumpai banyak perkara-perkara, rincian-rincian dalam hukum hakam yang ada perbezaan pandangan di antara mereka, meskipun mereka ini adalah tokoh-tokoh dalam mazhab Syafi'i. Ini karena Imam Syafi'i telah pun memberikan pendidikan, pengajaran kepada murid-muridnya untuk mereka terbuka dalam mengkaji apa yang diriwayatkan oleh Imam
Asy-Syafi'i. Jika terkadang kita akan jumpai Al-Imam Asy-Syafi'i menyampaikan satu pandangan. Kemudian pandangan Imam Asy-Syafi'i terkadang ditolak oleh murid-muridnya sendiri. Dan banyak perkara-perkara yang Imam Asy-Syafi'i sampaikan kemudian dikaji oleh murid-murid Imam Syafi'i dan ulama-ulama di dalam mazhab Syafi'i, dan mereka membuat kesimpulan yang berbeza dengan apa yang disampaikan oleh Imam Syafi'i. Di antara perkara yang zahir, misalnya dalam apa yang disampaikan oleh Imam Syafi'i, yang kesimpulan itu berbeza dengan kebanyakan ulama dalam mazhab Syafi'i dan berbeza dengan apa yang kita amalkan. Contohnya adalah dalam azan subuh. Dalam azan subuh kita akan mengucapkan as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Imam Syafi'i melarang untuk menambahkan perkataan itu. Imam Syafi'i melarang untuk menambahkan perkataan as-salatu khairum minan naum. Tapi para ulama di dalam mazhab Syafi'i meskipun tahu Al-Imam Asy-Syafi'i berpandangan seperti itu, mereka hormat dengan pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i, tapi ketika mereka menjumpai riwayat-riwayat dari para sahabat Nabi SAW di mana ada tambahan perkataan as-salatu khairum minan naum dalam azan subuh, maka itu yang diamalkan. Itu yang diamalkan di dalam mazhab Asy-Syafi'i meskipun berbeza dengan apa yang difatwakan atau diajarkan oleh Imam Asy-Syafi'i itu sendiri. Maka perbedaan pandangan di dalam beberapa perincian hukum hakam ini perkara yang biasa, sehingga untuk kita membedakan antara orang yang rajin belajar, rajin mengkaji, rajin menuntut ilmu, dengan orang yang setakat membaca 1-2 buku, di antaranya perbedaannya adalah itu. Jika kita susah untuk terima pandangan orang lain, memang kita hanya fokus kepada satu buku, kita hanya fokus kepada mengaji kepada satu tempat. Tapi jika kita buka minda kita, dalam mazhab Syafi'i adalah satu mazhab yang luas yang berasaskan kepada kefahaman yang sempurna terhadap ayat-ayat Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Kita akan baca secara ringkas apa yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Syuja' rahimahullah. Baru kemudian nanti kita akan perincikan apa yang terkandung di dalam kitab ini. Pada muka surat yang ke-8, saya akan terus membaca terjemahan yang ada di dalam kitab ini. Tajuknya adalah mandi wajib. Tajuknya adalah mandi wajib. Imam Al-Qadhi Abu Syuja' katakan, terjemahan dari apa yang beliau sampaikan adalah perkara yang mewajibkan mandi dulu. Perkara yang mewajibkan mandi ada 6. Perkara yang mewajibkan mandi ada 6. Kemudian dia memberikan perincian. 3 di antaranya berlaku untuk lelaki dan perempuan. Ada 3 perkara yang mewajibkan mandi yang sama lelaki dan perempuan. Jika terjadi pada lelaki, maka lelaki wajib mandi. Terjadi pada perempuan, perempuan wajib mandi. Yaitu yang pertama, bersetubuh melakukan hubungan suami istri lelaki dengan perempuan. Perkara yang kedua adalah keluar mani. Perkara yang ketiga adalah mati. Mati wajib mandi, wajib dimandikan, memandikan jenazah maksudnya. Ini sama ada yang mati adalah lelaki, yang mati adalah perempuan, wajib untuk dimandikan. Oke, mungkin yang ketiga ini kita belum lagi amalkan, tapi
Tapi satu masa nanti semua akan amalkan pada ini, semua akan dimandikan. Kemudian Imam Al-Qadhi Abu Syuja mengatakan ada 3 perkara lainnya khusus untuk kaum perempuan. Khusus untuk kaum perempuan. Yang pertama haid. Yang kedua nifas. Yang ketiga melahirkan. Kita perincikan apa yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja. Mujibatul ghusli 6 perkara yang jika salah satu dari 6 ini terjadi, maka orang tersebut ada kewajiban untuk mandi. 6 perkara yang mewajibkan mandi. Mandinya kita namakan sebagai mandi wajib atau mandi junub, meskipun tidak mesti disebabkan oleh junub. Al-ghusl, mandi dalam bahasa Arab dinamakan sebagai al-ghusl. Tiga perkara pertama berlaku pada lelaki dan perempuan. Yang pertama hubungan suami istri. Oke, maaf di sini, maaf. Orang yang berzina pun wajib mandi, tapi kita tidak menggunakan perkataan itu. Boleh dipahami? Orang yang berzina pun wajib mandi, tapi saya gunakan perkataan hubungan suami istri sebab dalam bab ini perkara yang normalnya terjadi pada orang-orang yang beriman. Betul? Orang-orang Islam ini yang terjadi. Adapun hukum asalnya, orang yang berzina pun wajib untuk mandi. Hubungan suami istri, meskipun mereka bukan suami istri, tapi terjadi hubungan, maka wajib itu mandi. Tapi saya akan gunakan perkataan ini agar kita tahu bahwa agama mengajarkan kita untuk melakukan perkara yang baik. Agama mengajarkan kita untuk melakukan perkara yang halal, melarang kita untuk melakukan perkara-perkara yang keji, melarang kita untuk melakukan perkara-perkara yang mungkar, yang jika benda itu terjadi tetap hukumnya sama, wajib untuk mandi. Pada poin yang pertama ini, pada poin yang pertama, hubungan suami istri. Jika terjadi hubungan, sama ada keluar air mani ataupun tidak, jika sudah terjadi hubungan, maka wajib mandi, lelaki dan perempuan, suami dan istri. Ketika sudah terjadi hubungan, tiba-tiba ada orang ketuk pintu, maka mereka hentikan dan mereka tengok siapa yang datang. Sudah terjadi hubungan, wajib mereka untuk mandi, meskipun tidak keluar air mani. Perkara yang kedua yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja adalah keluar mani. Keluar mani sama ada dalam keadaan sedar atau tak sedar, dalam keadaan terjaga ataupun dalam keadaan tidur, sengaja atau tidak sengaja. Orang itu sendiri yang buat atau terjadi bukan karena perbuatan dirinya, terjadi karena berhayal, terjadi karena penyakit atau apapun keadaan, jika ia tahaqqaq min khurujil mani, jika dia pasti air mani dah keluar, maka wajib mandi. Jika air mani keluar, maka wajib mandi.
Jika seorang lelaki sholat, sholat subuh, lepas sholat subuh dia balik ke rumah, dia nampak pada seluar dia ada kesan air mani. Dia yakin bahwa ini adalah air mani dia, sebab seluar tersebut dia yang pakai, bukan adik-beradik pakai seluar abangnya, tapi seluar tersebut memang dia yang pakai. Maka sholat subuh yang tadi dia lakukan, dia yakin sholat itu dilakukan dalam keadaan belum mandi wajib. Maka apa yang wajib dia lakukan? Yang wajib dia lakukan adalah segera mandi. Lepas mandi kemudian ulang balik sholat subuh itu. Kenapa? Sebab dia tahu dengan yakin sholat subuh tadi sholat subuh yang tidak sah. Sholat subuh yang tidak sah. Bagaimana pula jika dia tak pasti air mani ini keluar malam tadi atau sejak sebelum isya lagi? Jika dia tak pasti adakah sebelum sholat isya atau selepas sholat isya, maka diambil kepada yang paling dia yakini. Apa yang paling dia yakini? Jika pada kebiasaannya dia akan mimpi di malam hari selepas sholat isya, maka dia tak perlu mengulang sholat. Dia tidak perlu mengulang sholat isya. Tapi jika ada orang lepas sholat maghrib tidur, lepas sholat isya tidur, maka dari awal tidur yang dia ragukan itu, dia wajib ulang sholatnya. Dia mandi, dia akan ulang sholat isya, dan dia akan ulang sholat subuh. Keluar mani mewajibkan mandi. Kemudian yang ketiga yang disampaikan oleh Imam Ahmad bin Hanbal adalah mati, meninggal dunia. Bukan orang yang mati wajib mandi, tapi fardu kifayah ke atas orang muslim yang lain untuk memandikan dia. Ini dinamakan sebagai memandikan jenazah. Memandikan jenazah wajib, dan ianya wajib jika sudah dipastikan mati. Ya, setakat seseorang terhenti nafas, tak boleh bernapas beberapa saat, tak boleh terus mandikan, tak boleh. Jika sudah dipastikan mati, maka wajib itu untuk dimandikan. Ini perinciannya nanti akan disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Syuja di dalam pembahasan jenazah. Keadaan 1, 2, 3 ini sama lelaki dan perempuan. Kemudian 3 perkara yang kedua, yaitu yang keempat, 5 dan 6 ini khusus bagi kaum perempuan. Yang pertama adalah haid. Apabila perempuan keluar darah haid, maka ada kewajiban baginya untuk mandi apabila darah tersebut telah terhenti. Sekarang bagaimana jika bercampur antara 2 hadas besar, hubungan suami istri dan haid? Bagaimana boleh terjadi perkara seperti itu? Contohnya, pasangan suami istri melakukan hubungan suami istri di malam hari, kemudian bangun, istri nampak darah haid. Maka sekarang perempuan itu berada di dalam keadaan 2 hadas besar. Dia berada dalam keadaan junub, betul? Dan sekarang dia berada dalam keadaan haid. Soalannya, bolehkah dia mandi? Mandi boleh,
Tapi bukan mandi hadas besar. Mandi boleh, mandi tiap hari pun boleh. Tapi mandi hadas besar tak boleh. Kenapa? Sebab masih ada sesuatu yang menghalang dia. Lalu jika selepas beberapa hari perempuan itu suci dari haid, telah suci dari haid, darah haid terhenti, maka adakah dia perlu mandi 2 kali? Sahaja aku mandi hadas besar karena junub, mandi. Kemudian yang lagi saja aku mandi hadas besar karena haid. Adakah perlu mandi 2 kali? Jawabannya adalah tidak. Jika tidak, mana satu yang dia niatkan? Adakah masa dia mandi niat untuk mensucikan dirinya dari haid, atau niat untuk mensucikan dirinya dari keadaan junub? Mana satu? Siapa yang boleh memberikan pandangan? Mana satu? Niat sekali 2. Satu, yang mana satu? Yang atas itu yang bawah, nomor 1 dan nomor 4. Ada yang 4, ada yang 1. Jawabannya dua-dua boleh. Imam An-Nawawi menyampaikan berkaitan dengan isu ini. Apabila seorang perempuan berada pada 2 keadaan ini, dia berada dalam keadaan junub, berada dalam keadaan haid, dan telah suci dari haid, lalu dia mandi dengan apa-apa niat, maka mandinya sah dan dia suci. Dia niat dalam hati, saya mandi sebab saya haid. Mandi karena ingin mensucikan diri dari haid, tanpa dia ingat sedikit pun bahwa minggu lepas sebelum darah keluar dia telah melakukan yang pertama ini. Lupa dah ingat, maka suci sebab mandi hadas besar. Meskipun perbuatan yang terjadi beberapa perbuatan, maka memadai mandi 1 kali. Sama seperti orang yang terjadi padanya beberapa perkara yang membatalkan wudu, maka memadai baginya untuk wudu satu kali. Dia tertentu, dia kencing, dia semua perkara yang membatalkan wudu terjadi padanya. Dia wudu 1 kali maka semua terangkat. Demikian juga ini. Jika beberapa penyebab ini terjadi pada diri seseorang, lalu dia mandi 1 kali, maka mandinya adalah sah. Apa sahaja yang dia niatkan. Jika dia niat secara khusus karena haid, maka yang nomor 1, nomor 2 pun terangkat hadasnya. Ini perkara yang mewajibkan mandi yang kelima, yang keempat yaitu haid, khusus bagi kaum perempuan. Jika seorang lelaki keluar darah dari kemaluannya, yang warna sama seperti darah perempuan, maka tiada haid bagi kaum lelaki. Maka terus dikatakan ia sebagai darah kotor, sama seperti kencing. Ianya membatalkan wudu, tapi tidak mewajibkan mandi sebab haid, khusus bagi kaum perempuan. Perincian haid nanti akan ada pembahasannya. Yang kelima, istihmam. Yang kelima adalah nifas. Darah yang keluar selepas melahirkan, selepas bersalin. Darah yang keluar selepas bersalin. Darah yang keluar selepas bersalin dinamakan sebagai darah nifas. Dan jika telah terhenti darah nifas, ada kewajiban untuk mandi. Jika keadaannya sama,
pasangan itu yang tengah mengandung di bulan-bulan yang terakhir melakukan hubungan suami istri. Kemudian beberapa masa selepas itu melahirkan. Maka sekarang pun bercampur pada perempuan itu dua hadas. Yang pertama keadaan junub, melakukan hubungan suami istri. Yang kedua, perempuan itu berada dalam keadaan nifas. Isunya sama seperti tadi. Jika terjadi pada diri seseorang beberapa perkara yang menyebabkan dia wajib mandi, maka memadai satu niat. Memadai satu niat. Tak payah diperincikan. Sahaja aku mandi nifas dan mandi junub. Tak payah diperincikan. Memadai satu kali mandi dan memadai satu niat. Ini nifas. Yang ke-6 adalah melahirkan. Wiladah, melahirkan. Poin yang ke-6 ini nampak macam sederhana, tapi ramai yang terkeliru. Sehingga sampai ada yang mengajarkan perempuan yang baru melahirkan wajib mandi. Sebab dia buka dalam buku perkara yang mewajibkan mandi. Yang ke-6 adalah melahirkan, wiladah. Maka mana-mana perempuan yang melahirkan wajib untuk mandi. Jika dia tak mandi, kemudian dia hanya satu mandi nifas, nanti selepas nifas maka tak sah sholatnya. Sebab ada mandi yang dia tidak buat. Yang pertama, isu yang pertama berkaitan dengan melahirkan adalah apabila seorang perempuan melahirkan bayi, sama ada tak sempurna ataupun tak sempurna, keguguran melahirkan, tak sempurna ataupun tidak sempurna. Contoh keguguran, perempuan yang melahirkan dalam keadaan bayinya hidup ataupun tidak hidup, melahirkan. Jika selepas melahirkan tiada darah nifas, jika selepas melahirkan kering, tiada darah nifas, maka itu yang dinamakan poin yang ke-6. Dia wajib mandi. Kenapa? Sebab melahirkan. Dalam keadaan yang normal, seorang ibu yang melahirkan akan diikuti dengan darah nifas. Maka mengikut kepada teori tadi, telah terjadi padanya dua penyebab mandi wajib, yaitu melahirkan dan nifas. Dan kaidahnya sama, memadai satu niat, memadai satu kali mandi. Bukan perempuan yang baru melahirkan agar nanti sholatnya diterima wajib mandi wiladah, kemudian selepas nifas wajib mandi nifas. Tak ada benda macam itu. Boleh dipahami? Ini 6 perkara yang mewajibkan mandi sama bagi lelaki dan perempuan ataupun khusus bagi kaum perempuan. Wallahu ta'ala a'lam. Ada beberapa soalan berkaitan dengan 6 perkara ini? Tak payah itu. Jika suami istri melakukan hubungan di malam hari, kemudian bangun subuh nampak darah haid, kemudian perempuan itu mandi biasa boleh. Tapi jika dia mandi hadas besar, yang pertama tak ada hadas besar yang terangkat, dia tetap berada dalam keadaan hadas besar. Jika dilakukan tanpa sengaja, dia memang niat, dia pikir sebab malam tadi melakukan hubungan maka wajib mandi, maka dia mandi, dia tak berdosa. Tapi jika kita melakukan ibadah main-main, maknanya kita tahu benda itu tak betul, tapi apalah buat, tak boleh. Sama seperti perempuan yang tengah haid berpuasa, sama. Perempuan yang tengah haid berpuasa haram. Tapi bolehkah perempuan yang tengah haid tak makan?
Boleh. Semua makan bukan benda yang wajib, melainkan jika sampai dalam keadaan yang menyusahkan diri baru wajib untuk makan. Tapi tak wajib bagi perempuan untuk makan perempuan yang tengah haid. Semua orang di rumah tengah puasa, tak apalah, saya tak payah makan lah. Saya tak payah makan. Boleh. Tapi jika dia niatkan untuk berpuasa, haram niat puasa. Tak apalah, aku dapat pahala aku sebab niat. Tak boleh. Melakukan ibadah yang salah, melakukan ibadah yang batil adalah haram. Boleh dipahami? Pada perkara yang ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nanti kita akan jumpai pada insyaallah dalam pertemuan yang akan datang. Di antara perkara yang dalam mazhab Syafi'i disifatkan sebagai mandi yang sunnah. Mandi yang sunnah adalah apabila ada orang kafir masuk Islam. Ini masuk dalam keadaan mandi yang sunnah. Tapi selalunya orang kafir yang masuk Islam sudah berada dalam keadaan dewasa. Betul? Yang perempuan mesti dah haid. Yang lelaki mesti dah sama ada melakukan hubungan suami istri ataupun keluar mandi. Artinya mereka tak pernah pun mandi hadas besar dengan niat mandi hadas besar. Bukankah jika ikut kepada logik kita, mereka berada dalam keadaan junub? Betul? Orang yang tak mandi lagi berada dalam keadaan junub. Tapi tidak. Dalam mazhab Syafi'i, keadaan junub adalah satu keadaan yang i'tibari, yang keadaan yang dianggap wujud dalam agama. Keadaan yang dianggap wujud di dalam agama. Maknanya jika kita seorang muslim, kemudian keluar darah haid, maka kita tengah berada dalam keadaan hadas besar yang haram ke atas kita untuk sholat, haram ke atas kita untuk berpuasa. Dan jika darah haid tersebut telah terhenti, maka wajib untuk mandi. Semua perkara ini adalah perkara-perkara yang berkaitan dengan syariat, perkara-perkara yang berkaitan dengan agama. Maka perkara-perkara yang berkaitan dengan perincian syariat, perkara-perkara yang berkaitan dengan perincian agama, tiada tuntutan ke atas orang yang kafir, ke atas orang yang tidak beriman untuk melakukannya. Maka banyak perkara-perkara dalam isu ini yang terjadi pada orang bukan muslim. Jika mereka masuk Islam, tak ada tuntutan untuk mengulang perbuatan itu. Sama seperti isu jika pasangan suami istri bukan muslim masuk Islam, mereka tidak dituntut untuk buat akad nikah baru. Perkawinan mereka dalam Islam dianggap sebagai perkawinan yang sah, kecuali jika mereka berkahwin dengan yang diharamkan di dalam agama. Jika adik-beradik kawin, maka masuk Islam wajib dipisahkan. Jika menikah seorang laki dengan perempuan adik-beradik, maka wajib dipisahkan salah satu. Itu dalam Islam tidak ada tuntutan untuk mereka buat akad nikah baru ketika mereka masuk Islam. Apa yang sudah diiktiraf dalam masyarakat sebagai pasangan suami istri, maka itu pun diiktiraf di dalam agama. Oke, ini perkara yang mewajibkan mandi. Kita akan masuk kepada tajuk yang kedua. Jika tiada soalan, kita masuk kepada mandi jenazah, betul. Mandi wajib untuk orang mati adalah mandi jenazah. Memandikan jenazah. Dan memandikan jenazah ini berbeza dengan semua yang lain. Yang lain, yang wajib niat adalah yang mandi. Semua yang lain yang wajib niat adalah yang mandi. Sedangkan mandi jenazah yang niat adalah yang memandikan.
jenazah tanpa niat, tapi kita bisikan, bang, cakap sahaja, apa ya? Dia tanpa niat dah. Dia tanpa niat. Allah Taala. Kita akan masuk kepada perkara yang kedua, yaitu fardu mandi wajib. Ini pada poin yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Syuja, di antara perkara yang dalam mazhab Syafi'i ada perbedaan pandangan. Artinya jika kita buka kebanyakan buku-buku dalam mazhab Syafi'i yang lain menyebutkan berbeza dengan apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja. Beliau mengatakan fardu mandi atau rukun mandi. Rukun mandi atau perkara yang mesti dilakukan ketika mandi hadas besar, mandi junub adalah tiga. Yaitu yang pertama niat, yang kedua menghilangkan najis yang terdapat pada badan, yang ketiga mengalirkan air, meratakan air ke seluruh rambut dan kulit badan. Mengalirkan air, meratakan air ke seluruh rambut dan kulit badan. Ada 3 rukun mandi yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja, tapi kebanyakan ulama dalam mazhab Syafi'i yang lain berpandangan rukun mandi hanya 2, 1 dan 3. Yang kedua menghilangkan najis, oleh kebanyakan ulama dalam mazhab Syafi'i tidak dijadikan sebagai rukun mandi wajib. Kita tulis 3 perkara ini untuk kita perincikan nanti bagaimana kenapa Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja sampai berpandangan seperti itu, pandangan yang berbeza dengan kebanyakan ulama lain dalam mazhab Syafi'i. Rukun mandi atau fardu mandi, rukun atau fardu mandi wajib, mandi wajib ke, mandi janabah ke, mandi junub ke, boleh. Rukun fardu mandi wajib. Yang pertama niat. Yang kedua membersihkan najis. Dari tubuh badan. Yang ketiga meratakan air ke seluruh rambut dan kulit, maknanya bagian yang zahir dari tubuh badan kita. Poin yang kedua ini yaitu membersihkan najis dari tubuh badan. Kenapa Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja masukkan ke dalam rukun mandi? Teorinya adalah seperti ini. Air yang kita gunakan untuk bersuci. Jika air itu telah digunakan untuk membersihkan najis, maka air itu tidak lagi suci. Contoh, tangan saya terkena najis. Di bawah tangan saya letakkan bali. Saya tuangkan air ke atas tangan saya untuk membersihkan najis yang ada pada tangan saya. Airnya menetes ke dalam bali, bercampur dengan najis yang ada di tangan. Air yang ada di bali itu suci atau tidak? Suci. Kenapa? Mutan najis bercampur dengan najis. Kenapa bercampur dengan najis? Sebab airnya sedikit dan memang zahir. Najis tersebut jatuh, najis tersebut mengalir bersama dengan air tadi.
Jika pada tubuh badan kita di sini ada najis, kalau tadi gendong anak, najis, lalu kita siramkan air ke tempat najis tersebut, mengalir ke bawah, maka najis jadi bersih, betul? Tapi air tersebut dah bercampur dengan najis. Difahami oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja, air tersebut tidak mampu untuk mengangkat hadas. Ini hanya terbayang jika kita mandi hanya dengan satu basuhan, satu siraman. Contoh, air hanya ada satu basuhan untuk cukup menyiram pada satu tubuh badan kita. Jika tubuh badan ada najis, maka sama ada najis jadi suci, tapi hadas tidak terangkat. Tentunya keadaan ini tak terjadi dalam realiti kehidupan kita, yang mandi bukan menggunakan satu kali basuhan, bukan menggunakan satu baldi, banyak sangat air yang kita gunakan. Maka pada siraman pertama mungkin akan hilang najis. Ada lagi basuhan yang kedua, basuhan yang ketiga, yang keempat, yang kelima, yang keenam. Artinya susah bagi kita untuk membayangkan keadaan apa yang terjadi pada Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja. Tapi ia boleh kita bayangkan jika nih air satu baldi saja untuk mandi. Maka Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja mewajibkan kita untuk membersihkan najis di dalam mandi tersebut. Kebanyakan ulama lain dalam mazhab Syafi'i tidak menjadikan membersihkan najis pada tubuh badan bahagian dari rukun mandi, tapi ia di antara perkara yang wajib untuk dilakukan sebelum mandi, atau jika airnya banyak dilakukan sekali bersamaan dengan mandi, tapi mesti ambil basuhan yang lain untuk meratakan air kepada seluruh tubuh badan. Maka kita hormati pandangan dari Imam Al-Qadhi Abu Syuja. Yang lebih sempurna, yang lebih cantik adalah ini kita asingkan dari rukun ataupun fardu mandi, sehingga yang tersisa hanya dua. Rukun mandi ada dua. Yang pertama niat, yang kedua meratakan air ke seluruh tubuh badan, ke rambut-rambut, ke bulu-bulu yang ada dalam tubuh badan, dan kulit, maknanya bahagian yang zahir sahaja. Dalam hidung tak wajib, dalam mulut tak wajib, bahagian dalam mata tak wajib, bahagian dalam telinga tak wajib, sebab itu bukan bahagian yang zahir. Yang wajib adalah bahagian yang luar. Meratakan air ke seluruh rambut dan kulit. Jika pada sebahagian tubuh badan kita dah mula berlipat-lipat, maka itu yang perlu diratakan air ke seluruh tubuh badan. Bukan saja berdiri di bawah shower kemudian tunggu dia basah. Ada bahagian yang tidak terkena air, ada bahagian tubuh badan kita yang terlipat. Contoh, jika dia berdiri seperti ini, bagian ketiak dia terlipat, tidak terkena air, maka mandinya tidak sah. Wajib ratakan air pada seluruh anggota tubuh badannya. Berkaitan dengan niat yang paling sederhana adalah niat untuk mandi wajib. Niat untuk mandi wajib. Niat yang paling sederhana adalah niat untuk mandi wajib. Niat yang lebih terperinci adalah niat untuk mengangkat hadas besar. Niat untuk mengangkat hadas besar. Di antara bentuk niat yang terperinci yang boleh kita lakukan adalah niat mandi untuk sholat. Niat mandi untuk sholat. Meskipun dengan mandi tersebut boleh buat amal ibadah yang lain, tapi karena sholat yang beribadah yang paling utama, yang di antara syaratnya adalah mesti suci dari hadas besar, maka tak salah jika seseorang niat mandi untuk
sholat. Niat mandi untuk sholat. Sekali lagi, niat yang paling sederhana, niat mandi wajib. Niat yang terperinci, niat untuk mengangkat hadas besar. Di antara niat yang dibolehkan adalah niat mandi untuk sholat. Niat mandi untuk sholat. Yang lebih terperinci, sila perincikan 6 yang tadi disenaraikan, melainkan yang keempat, yang ketiga, melainkan yang ketiga yang mati tak payah niat. Biar yang mandikan saja yang niat. Maknanya seorang niat untuk mengangkat hadas besar karena telah melakukan hubungan suami istri. Niat mandi hadas besar karena telah suci dari haid, itu boleh memperincikan seperti itu, tapi tiada tuntutan untuk memberikan perincian seperti itu. Oke. Ini rukun fardu mandi. Jika kita ringkaskan ada 2. Yang pertama niat, yang kedua adalah meratakan air ke seluruh rambut dan kulit. Kita akan masuk kepada pembahasan yang ketiga. Baru selepas pembahasan yang ketiga ini, kita baca hadis dari kitab Khulasatul Ahkam untuk memberikan perincian terhadap poin yang ketiga ini. Sunnah mandi hadas besar. Sunnah mandi hadas besar. Okay. Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja mengatakan, perkara-perkara yang disunahkan ketika mandi hadas besar adalah 5 perkara. Perkara-perkara yang disunahkan ada 5 perkara. Yang pertama, atas niat, yaitu membaca bismillah. Yang kedua, wudhu sebelum memulakan mandi. Wudhu sebelum memulakan mandi. Yang ketiga, mengusapkan tangan pada badan, mengusapkan tangan pada badan. Yang keempat, berturut-turut atau sambung menyambung, mualah, maknanya mandi sekali mandi, bukan basuh kepala dulu, kemudian sambung masak, kemudian tangan, kemudian tengok lagi ikan dan masak sebelum, balik ikan dulu, masuk lagi ke tandas, siram lagi bagian lain, tidak. Al-mualah, semuanya dilakukan dengan satu basuhan sekali perbuatan, bukan satu basuhan, tapi dilakukan secara sambung menyambung berturut-turut. Dan yang kelima, mendahulukan anggota badan yang kanan daripada anggota badan yang kiri. Ini ringkasan sunnah wudu. Yang pertama, membaca bismillah, sekurang-kurangnya bismillah. Dan bacaan bismillah yang lengkap jika kita mengikuti kepada Al-Quran adalah Bismillahirrahmanirrahim. Jika tempat kita mandi bukan tempat buang hajat, bacalah bismillah dengan suara yang kita perdengarkan. Jika tempat kita mandi terasing dengan tempat kita buang hajat, maka mandilah dengan mengucapkan bismillah, dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim dengan suara yang kita perdengarkan. Jika biliknya memang satu, yang ditutup dengan satu pintu antara tempat buang hajat dengan tempat mandi, maka kita ucapkan bismillah sebelum kita masuk, atau ucapkan bismillah di dalam hati. Perkara yang kedua, berwudu sebelum memulakan mandi. Ini wudu seperti biasa yang kita lakukan. Yang ketiga, mengusapkan tangan kepada badan, menggosok-gosokkan tangan kita kepada badan. Poin yang ketiga ini diantara perkara yang menjadi perbezaan pandangan antara Al-Imam Asy-Syafi'i dengan Al-Imam Malik, di mana Al-Imam Malik menjadikan
menggosokkan tangan sebagai rukun di dalam mandi. Maknanya Imam Malik jika mengetahui bahwa kita mandi di bawah pancuran air yang turun, tanpa kita gerakkan tangan kita untuk menggosok, maka mandi itu jika ikut kepada apa yang diajarkan oleh Imam Malik, dia disifatkan sebagai mandi yang tidak sah. Kenapa? Mereka menganggap bahwa yang dinamakan mandi mesti gosok, mesti menggosokkan tangan atau menggosokkan sesuatu pada anggota tubuh badan, sama ada menggunakan tangan ataupun tangan memakai sarung tangan ataupun menggunakan kain, mesti digosokkan. Sedangkan dalam mazhab Syafi'i, kerana perkataan membasuh adalah mengalirkan air. Perkataan membasuh maksudnya adalah mengalirkan air tanpa perlu digosok, sudah disifatkan sebagai membasuh. Sebab orang Arab dulu mengatakan hujan membasuh bumi. Hujan membasuh bumi. Hujan membasuh bumi. Adakah hujan gosok-gosokkan tangannya pada bumi? Tidak. Sebab bahasa Al-Quran, bahasa hadis dipahami dengan kefahaman bahasa Arab, di mana dalam bahasa Arab perkataan membasuh tiada kena mengena dengan menggosokkan tangan, maka itu yang lebih tepat, yaitu dalam mandi, dalam membasuh, menggosokkan tangan, menyapukan tangan pada anggota badan kita bukan menjadi rukun, tapi ianya menjadi perkara yang sunnah. Jika kita lakukan akan menyempurnakan mandi kita. Pada poin ini, pada poin yang ketiga, jika pada anggota tubuh badan kita ada yang berlipat-lipat yang air tidak akan sampai kecuali kita gosokkan tangan, maka wajib gosokkan tangan pada bahagian itu untuk meratakan air. Tapi jika dengan menyiramkan air semua basah, semua terkena air, maka cukup memadai. Poin yang keempat berturut-turut, dan yang kelima mendahulukan anggota badan yang kanan daripada yang kiri. Ini 5 sunnah mandi yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Syuja. Kita akan perincikan berpegangan kepada hadis yang disampaikan oleh Imam An-Nawawi di dalam kitab Khulasatul Ahkam. Kita boleh tengok hadis yang saya kongsikan. Dari hadis ini kita akan jumpai nanti beberapa perincian yang lain. Hadisnya diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang disifatkan oleh Ibnu Hazm sebagai manusia yang paling luas kefahamannya. Aisyah radhiyallahu anha. Sebab hukum hakam Islam, jika kita hanya ambil apa yang diriwayatkan dari Aisyah dalam keseharian kita, dah memadai. Jika kita tak baca hadis-hadis yang diriwayatkan oleh sahabat yang lain, kita baca hadis yang diriwayatkan oleh istri Rasulullah ini saja, kehidupan sehari kita sudah bersesuaian dengan sunnah Rasulullah SAW, petunjuk Rasulullah SAW dalam sholat, dalam puasa, dalam bersedekah, dalam akhlak, dalam akidah, pada apa yang diriwayatkan oleh Aisyah. Tapi tentunya hukum hakam bukan sahaja diambil dari satu orang, hukum hakam diambil dari semua sahabat Nabi SAW yang meriwayatkan kepada kita. Tapi jika dibandingkan keluasan ilmu Aisyah pada keseharian ibadah Rasulullah SAW, maka kita akan jumpai banyak sahabat lain yang tak tahu, Aisyah boleh tahu. Sahabat yang lain tak tahu bagaimana Rasulullah mandi.
Tak pernah nampak pun sahabat yang lain Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mandi, tapi istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh menceritakan kepada kita perkara-perkara yang orang lain di antara sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak pernah melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melakukannya. Dari Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam apabila mandi junub, apabila mandi hadas besar, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan mulakan dengan mencuci kedua tangannya. Jika kita tulis langkah demi langkah yang diceritakan oleh Aisyah, mandi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang pertama membasuh kedua tangan. Membasuh kedua tangan. Membasuh kedua tangan sama seperti kita membasuh kedua tangan sehingga pergelangan sebelum kita memulakan wudu. Sama sebelum mandi pun kita lakukan seperti itu. Sebab pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selalunya Rasulullah mandi tidak menggunakan alat. Kita mungkin jika mandi menggunakan baldi, kita akan gunakan apa? Gayung. Kita akan gunakan gayung. Tapi Rasulullah selalunya tidak, dia gunakan tangan untuk mandi tanpa ada alat, sehingga Rasulullah akan mulakan dengan membasuh kedua tangan. Kemudian Aisyah menyampaikan, kemudian menuangkan air dengan tangan kanan ke tangan kiri. Kedua, tuangkan air dengan tangan kanan ke tangan kiri untuk membersihkan kemaluan. Untuk membersihkan jika ada najis ataupun kotoran pada kemaluan. Poin yang kedua ini yang tadi mungkin dijadikan di antara dalil oleh Al-Imam Al-Qadhi Al-Syuja untuk mengatakan ia rukun dalam wudu, ia rukun dalam mandi. Sebab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membersihkan kemaluannya. Tentunya sekarang kita ada air banyak. Rasulullah dulu ada air sedikit. Dari tangan kanan dia tuangkan ke tangan kiri untuk membersihkan kemaluan. Selepas bersih, ini dilakukan 1 kali, 2 kali ataupun 3 kali. Dalam hadis yang lain Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terkadang melakukannya 3 kali. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berwudu. Yang ketiga, berwudu dengan sempurna. Berwudu dengan sempurna. Artinya orang yang junub boleh berwudu. Sebenarnya belum lagi mandi, dan berwudu dengan sempurnakan wudu dengan semua sunnah-sunnahnya. Tapi jika wudu hanya pada rukunnya saja, basuh muka 1 kali, tangan kanan 1 kali, kiri 1 kali, sapu sebagian kepala, kemudian basuh kaki kanan dan kiri, maka tidak disifatkan sebagai berwudu. Yang keempat, selepas berwudu, baginda mengambil air dan menggosokkannya ke kulit kepala. Karena rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam panjang, maka Rasulullah ambil air dan sela-sela rambut, gosok-gosokkan rambut agar semua kulit rambut basah dan rambut pun terkena air. Bayangkan keadaan Rasulullah air sedikit. Mungkin apa yang diamalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam
kita tidak amalkan seperti yang Rasulullah lakukan, seperti kita rasa air banyak. Air banyak. Rasulullah ambil, pastikan semua bahagian dari kepala telah basah. Seperti di dalam riwayat ini, Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, sehingga apabila baginda yakin telah sempurna, apabila telah basah semua kulit kepala, apabila rambut telah sempurna basah terkena air, baginda menuangkan air ke kepala 3 kali. Tuangkan air ke kepala 3 kali. Dan yang keenam, summa afadha ala sajidi jasadi, kemudian Rasulullah meratakan air ke seluruh tubuhnya. Meratakan air ke seluruh tubuh. Dan yang terakhir, membasuh kaki. Membasuh kaki sebab Rasulullah mandi di tempat yang tanah. Air ketika tertuang akan membias tanah ke kaki, maka sebelum keluar dari tempat mandi, Rasulullah SAW akan membasuh kaki. Pada poin yang ketiga dan poin yang ketujuh, sebagian ulama mengkaitkannya. Maksudnya, ketika Rasulullah berwudu, pada sebagian keadaan Rasulullah berwudu dan tidak membasuh kaki. Dia basuh kaki di akhir. Basuh kaki di akhir. Ini bentuk mandi hadas besar yang dicontohkan oleh Rasulullah SAW, yang diriwayatkan oleh Aisyah. Jika kita tengok, tak pun disebutkan niat. Mana niat? Kenapa dalam rukun kita sebutkan niat? Aisyah saya ceritakan pun niat. Jawabnya adalah, ada jawaban dari dalil, ada jawaban dari logik akal. Jawaban dari logik akal adalah mustahil Rasulullah buat dalam keadaan tak sedar. Mustahil tiba-tiba Rasulullah berjalan kemudian ambil air tanpa sedar, bagaikan orang yang hilang ingatan. Mustahil, mesti dilakukan dengan sedar, dengan sengaja. Itulah niat. Kemudian di dalam hadis Rasulullah mengatakan innamal a'malu binniyat, segala perbuatan bergantung kepada niat. Maka niat wajib ada meskipun tidak disebutkan. Kemudian juga bismillah pun tidak disebutkan, tetapi seperti yang telah kita pelajari, Imam Al-Baihaqi meriwayatkan Rasulullah SAW bersabda, tawaddu bismillah, berwuduklah dengan menyebut nama Allah. Maka karena ada di dalam hadis yang lain suruhan Nabi untuk kita menyebut nama Allah, maka dimasukkan sekali di dalam rukun-rukun ini, di dalam sunnah-sunnah wudu juga membaca bismillah. Mana disebutkan dahulukan kanan dengan kiri, tak pun disebutkan di sini. Disebutkan di dalam hadis yang berasingan wudu, kanan dulu baru kiri. Maka itu semua berkaitan antara apa yang kita pelajari ini dengan perkara-perkara yang kita pelajari sebelumnya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini perincian mandi yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Jika seseorang mandi hadas besar, hanya fokus kepada rukun, dia niat dan kemudian ratakan air ke seluruh badan tanpa ikut kepada perincian sunnah ini, maka mandi hadasnya sempurna. Kemudian perkara yang kedua, adakah perbezaan antara lelaki dengan perempuan? Tak ada perbezaan. Tak ada perbezaan mandi junub lelaki dan perempuan.
Adakah perbedaan bagi perempuan mandi junub dengan mandi haid? Jawabannya boleh ada, boleh tidak. Boleh ada perbedaan, boleh tidak. Perbedaannya jika kita kira ada perbedaannya adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah suruh ketika ada seorang perempuan yang datang bertanya tentang isu ini untuk menggunakan kain ataupun kapas membersihkan kemaluannya dari darah haid. Itu berkaitan sama dengan poin yang kedua ini, yaitu tuangkan air dengan tangan kanan ke tangan kiri untuk membersihkan kemaluan. Tapi Rasulullah SAW dalam hadis itu juga mencadangkan kepada kaum perempuan untuk memberikan wangi-wangian pada kemaluannya ketika dia mandi hadas besar dari haid. Allah Ta'ala ala perkara yang lain sama. Istri Rasulullah SAW, Ummu Salamah, pernah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya mengikat rambut saya panjang dan diikat. Perlukah saya buka ikatan itu untuk mandi? Kata Rasulullah, tak perlu. Cukup ambilkan air dan basuh rambut tersebut 3 kali, tuangkan air 3 kali seperti yang Rasulullah lakukan di sini. Tuangkan air 3 kali, baru ratakan air ke seluruh tubuh badan. Maknanya pastikan setiap helai rambut yang masih bersambung dengan tubuh badan, masih ada di kepala, terkena air. Adapun anggota tubuh badan manusia yang dah terputus ketika dia tengah berada dalam keadaan junub ataupun haid, dia tak perlu dibasuh. Tangan seseorang masa dia tengah berada dalam keadaan junub terputus, maka tangan itu boleh dikebumikan tanpa perlu orang tersebut memandikannya. Ya. Wallahu ta'ala ala wa'ala. Demikian juga kaum perempuan yang rambutnya berjatuhan ketika berada dalam keadaan haid, tiada tuntutan untuk kumpulkan rambut tersebut dan dimandikan, sebab dia dah terpisah dari anggota tubuh badan kita. Kuku pun sama, jika kuku masih menampal pada tubuh badan, masa mandi wajib basah. Jika rambut misalnya masih ada di tubuh badan, wajib basah. Janggut masih ada di tubuh badan, wajib basah. Dan tiada larangan bagi perempuan yang haid ataupun lelaki yang tengah berada dalam keadaan junub untuk gunting rambut, potong rambut, cukur rambut, gunting kuku. Tiada larangan itu. Allah Ta'ala a'la wa a'lam. Ada apa soalan? Dari ada yang tanya, boleh ke mandi wajib menggunakan sabun dan juga pakai air shower? Pakai air shower boleh jika airnya adalah air yang suci dan mensucikan. Ada soalan, bolehkah mandi wajib menggunakan sabun atau mandi wajib menggunakan shower? Menggunakan shower boleh jika airnya memang air yang suci dan mensucikan. Mandi menggunakan sabun jika sabunnya kita letakkan pada tubuh badan kita dan kita siramkan air kepada tubuh badan kita, maka mandi wajib tersebut sah. Mandi wajib yang tidak sah adalah jika air yang kita gunakan dicampur dengan sabun. Airnya dicampur dengan wangi-wangian. Airnya dicampur dengan bunga dari 7 hutan. Bunga apa saja masuk situ, kemudian kita gunakan untuk mandi. Bunga dari 7 taman, bukan dari 7 hutan. Bunga dari 7 taman dimasukkan ke dalam air. Air itu adalah air bunga. Air bunga tak boleh digunakan untuk mandi hadas besar, ataupun mandi hadas wajib, untuk berwudu tak boleh. Tapi sabun, jika sabunnya kita gunakan pada badan, kemudian kita siramkan air pada badan kita dan rata pada seluruh tubuh badan kita, maka mandi wajibnya adalah mandi yang sah. Allah Ta'ala adanya Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.